Ćao svima ljudi, ja sam sasvim ti, da, danas opet igramo GTA SAN ANDREAS. Da, prošli put smo završili onaj početak, a vidite. Završili smo onaj početak i stigli smo do Rajdera, Rajder je odmah ovdje pored, ali, da, nekome je biše zvao na telefon, da, Sweet, ja sam mu se javio, aj čutite. Pa ću to prekinuti jer je to bilo već u prošloj epizodi i hajde da počnemo. Okej. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down? I'm always there. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Znači, sad trebam da vozimo kola. To si uradio? Hey, old Reese still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Okej. Trebam da idem da se šišam. Okej. Idem na šišanje. Jo, znam ovo. Sad trebam... Okej. Trebao bi da izaberem frizuru. Imam 350, tako da šta bi moglo za te pare? Meni nekako da imamo... Da mi ostaje, ostaje mi samo $100, pa to neću uzeti, uzet ću nešto što manje košta. Najbolje bi bilo kad ne bi ni morao se šišati, to bi bilo nekako super. Može. Nisam ništa potrošio, baš me briga iskreno. Ne treba mi. Šta? Da li moram da se šišam, brate? Glupost. Make yourself comfortable, son. Auč, sine, Guess you glupost. want some newfangled style. Aj, ovo ću. Ali bez veze, brate, što moram da se šišam? Your moms would be proud. Hope you stick around longer this time. Dobro, nije loše. Ajde sad. Šta sad treba? Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I want to get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Okay, if you don't eat... Znači, kao moram da jedem da bi imao energiju, ono, brže trčim i to. Kad jedem puno, postaću debeo. Dobro. Znači, okej, uću sad. Okej. Zgoj, klošar. Okej. Ćao. Šta je ovo? Ovdje sam im ušao, je. Mogu da uzmem ovo? Mogu, ej. To. Ne vezi. Sad idem samo. What the fuck? Chewy crust or sweaty crust, your choice, sir. Evo $2 uzet ću ovo i neću više ništa, ćao. Šta ovaj sad hoće? Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Tfu, šalgan. Oh, shit, Oh, run. nigger, me zezaš. This pizza parlor's no pushover. A, guši se, mrš. Come on, asshole, then fight. Dođi vam. Tu!
gun. Au, sine. Okej, ovo sam lagano uradio. Laganica. What you waiting for, fool? Take us back to the grove, motherfucker. Bio sam ga. Dobio sam shotgun, ali ne mogu pucam iz kola sa shotgunom, da. Bilo bi glupo, iskreno. Čekaj, ne mogu ovuda. Moram ovuda. Sve u svemu, lejde. Skrenem. Idem prečicom. Izvini. Pa ću sad skrenem. Druga levo. Rikverc. Bam. Dobro. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie. Later, homie. Da li nisam dobio nikakav par? Dobro, barem sam dobio oružje. To je nešto. Ta. Come on, fat boy. Watch out, fool. Okay, I'm fat boy. Fat boy, look at. Look who's here. It's Running Man. What, you think you back on the set? I told you that, bruh. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Ah, thought you hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Okej, ja vozim. Jo, dobio sam... Jo, znam, ovo sad ću paintam po zidovima. To je dobra mi. Okej. Ja! Okej. Da, sad ću bojim po ovim... Watch for those rollers as I tag this up. To boje balas i sad ću ja preko njihovih i znam to, da. To do ja. Okej, znam. You go get them and I'll keep the engine running. Okej, ovo je jedna ovdje. Tako, tu ima 100. A znam, ovo mislit ću fora samo 5 ili nešto tako. Pazi, šta bre? Zašto me jure, bre? What the fuck? Vidi sad i balasi, jaj. Ajde. Let me at the bastard. Get out of my life, asshole! To, biš. Sine, biš. To zašto me jure? Graga. Nije cool fora. Samo sam... Ajde, uđi. Ajde, ćemo, Murija. Come on, let's cruise in the baller's territory. Sine. Man, you gotta ease up some. Okej. Skrenut ću. Ups, ići. Prečica. Idemo CJ, ovdje. you asshole. Čuti bre. Nigga. Okej, evo ga. Man, what is your... You hit this up here, and I'll go up and do another hood. Okej. Šta još sad? Eno je jedna. Ne kažem da trebam bilo. Okej. Trebamo ovdje. Okej, neprijatelji. What the fuck? What? Šta je? Aha. Koliko imam metka? 4. Mogu se samo se tučem s njima, brzo potrošio bi malo manje. Da trebam da skačem, šta? Ajde.
No, baš to. Ti ne znaš da skačeš. Aha. Aha. Aha, uzero. Okej, idemo ovamo. Ajde. Okej, da, imam 6. Okej, to je to, evo ga ovaj. Come on, quick, get in! Čekaj. Ajde. Get us back to the hood, CJ. Znači, vraćamo se u Grove Street. Sam jadan, možda. Ajde... Drifter. Dobro. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. O, vidi. Ti ćeš svitu da se ulizaš, a? Opa, i to 2. Pa gde si, bre? Ćao. Dobro, prešao sam u misiju, to je bilo to za ovo. Prešao sam 2 misije, sljedeću epizodu ću isto po 2. Tako, ok, vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala vam što ste gledali, šta? Kako sad zove? Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just a bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. A znam o čemu se radi. Pa rekao mi je kao da napuštam grad, ne znam zašto. Valjda, to je onaj lik što radi sa onim policajcima, ova 3. Sad jedan od njih valjda mene zvao i rekao mi je da ne napuštam grad, bit će velika kao greška, jer će me juriti policija. Da, znam, ako napustim kao grad, imaću 4 zvezdice, a ima 3 grada, znači Los Santos, San Fierro i Las Venturas. I kao ako odem u neki drugi grad ili neko selo pored ili pustinju, jurit ćemo 4 zvezdice, što je zaista jednostavno nemoguće, a ja imam fora 4 matka. Tako da je to to. Ok, vidimo se u sljedećoj epizodi, hvala što ste gledali. Ćao! Šta da openem? Sad znam.